ma dihamuna hula-hula nami markasi mamora. Ido Pak, ido iban na sukon hula-hula ta. Jadi iban na sukunota hula-hula ta. Tutur ngolu ise anong na botosa tempati lao majon nong na botosa nong da dung sidung tajahahon anong an tutur ngoluon lao majon nong at tubalakangan manang nasahalak lao paduro ninganan na sariwoto pakuan anong da cara petangkina bana ngoni mai maulate mari tuhata maulate manang di kita saduhna dumobi manang dihamuna hula-hula nami di mamora menalu doh sude hula-hula nami songoni manang dihamuna na tua-tua nami kau tamak kamang atarata apala di bagasan pason perjolo majaha jujur ngoluma ala ni partikian para dia nak kahiat dunia macah honon alai upoto do na manurat macah surat nake da para dia nak ido ya nok songoni aturanado inna memang ido pas jadi au nas patar-patar do na jadi ala au do manurat ala terlebat tamu canan makana au macah nake ngado surata maulate ma dihamuna saluhuna amanami siutan na torop dot hula-hula nami saluhuna nuang jahau nami ma jutur ngolu ni ina nami opu noel boru cimamora ia amanami bapa nami dua mamartino dohon opung sisara mamai opung ni sipide pinoperni opung ni sisarma dulu bawa mahu papoto hoda ulang kebiarang sungguh kecil horo haita jadi na perjolo na tapaborhat ima opung ni si Noel Doli ima cakangan si nomor 2 Ahmad Dewora si nomor 3 Ahmad Jessica jadi nuaing ina namion omma pardijawuni amanami opunol doli nahinan naung jumolo borhat kia tonga-tongata yan dapat ditikinai marhaso hotamma amanami ima tu ina namion perjolo honon nami ia ina namion tubuh di hari 27 05 1950 masih haholongan mana sida dohot amanami marhaso hotamma ima tu boru ni raja hula-hula nami raja Simamora Laos di leu tu hatama pasu-pasu nai di hagabeon di nasida tubuh ma sada bawa bitu ma boru pungumai walu halak ia anak nami anak nina namion marhaso hotamma tuworu ni rajai hula-hula nami marga tidau nasia 3 dolo pematang cantar laos di bahasa-bahasa tuatama di nasida sada bawa ia boru nami boru siakangan marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami tu marga manalu nasian utataul di bahasa-bahasa tu hatta madina sida sada bawa ia boru si nomor 2 marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami tu marga pasaribu nasiat sidik kalang di bahasa-bahasa Tuhan Madinah sida opat bawa sada boru ia boru si nomor 3 marhamuliam ma tu anak niamang boru nami ima marga sinaga nasian
Medan. Di masa-masa Tuhan tama dinasida Lemat Ciho. Oh Lemat Ciho. Okey. Tong dunia lebih Medan tu kali. Iya. Jadi masa-masa Tuhan tama dinasida sada bawa tolu boru. Pas tete. Iya. Jadi boru si nomor 4. Marhamulia ma tu anaknya mang boru nami tu marga si tu morang nasia juma teguh. Di masa-masa Tuhan tama dinasida 2 bawa tolu 2 boru. Pas tete. Jadi boru si nomor 5. Marhamulia ma tu anaknya mang boru nami tu marga sinaga nasian Medan. Oh dah bisa Medan nanti. Oh iya pas. Jadi bahasa-bahasa Tuhan tama dinasida sada boru. Pas dete. Jadi boru si nomor 6. Marhamulia ma tu anaknya mang boru nami marga si boro. Nasian Kota Pinang. Di bahasa-bahasa Tuhan tama dinasida 2 bawa sada boru. Ia boru si nomor 7. Namar koar silam tiur. Dang dope marhasa hotar. Tuhan tama na patuduh rokat di bana kanaringali. Jadi pinapuguma pinoparni inanamion sude anak parumain hela doho boru dabani na somarhamulian punguma 10 halak. Taba mapahopu siya nanak pahopu doh siya boru 10 siya halak. Punguma sude 34 halak. 5 pinoparni na tua-tua. Jadi dihita sarukna. Dumobi nang dia kasih na torop. Hita na bersahuta. Dumobi hita kana maru berjabu. Molo tungadong kakapangalakan ni inanamyon. Hami siapon na niya suhuton. Masih maaf kami hita. Masih bulusan dia kena ngurangi. Asa tubuh kena ringkat tua katikinang nangihut. Paduahon. Molo tungadong. Aka hubungan. Masih paunia kita. Radedo hami. Lau paunehon. Jadi dia bagasano pasomma. Marujung nguluma. Inanamion. Di tanggal 15 bulan 5 tahun 2025 na di hari nang salpui Kamis. Jadi marumur may nang namion. Satu bagasan ng pason 75 tahun. Jadi songonima songo judur ngolu naboy pasatami siaponan ya suhutan mangiduhami bokau mahami ditangyang muna. Lumobi pinoparnina namion lang kinamiyang lihot asala manadda tutuhatay asa dinutuhatta dihami lumobi di pinoparna kapasu-pasunay. Songonima siya kami bona na suhuton napasato di jutur ngolu ni nanami bawla tigabi majalah horas. Mulai tema di Babatua nong matung sikop di Gorahon Babatua di Jahau Babatua rewa singkat hidup ni na 2 tahun atau tok ketikeng ro Tuhan ma nama dapai pasu-pasuna di salut na koparan ni opunail boru. Jala asamar lanjut muse ulota di dok roha di hita suhuton mulak majolo hita tuingan atta doh boru nami di som majo di budi asa talanjuton acarata. Soni majol pengiduan. Maula tema di tuhata maula tema nang di perbungat tahun. Casitong naraaw niya makatay di son horang ki. Mana perpalipi nga atau ngawa makotaku daw niya pala di ma. Jadi maula tema di tuhata rang makabulate homahita. Di sudening gabasa di tuhata pada di tikyon. Dala di bagasa ciur ni roha mahita laho pasahaton inataon laho tu ingana parsatok kinani. Nuai pe tabuak matua di kontak ta. Dala dos marohata. Dumobi di hamboru nami. Celdi song ngadi tak ngati dia celdi sokoroa.
Maula tema. Dihita sa luhuna, lumowi di bona ni hasuhuton, nuaeng neng mulat tama. Lumowi di hamburu nami, bahasa ratot terdohita, molo petungau na marahatawa nuaeng didikyon. Di bagasan pason, asa tungtiur, darat tujairo tujulu, tuaka tikineng mangi jalot tapasupasa debata, di sadani rohata, naeng arong hatari danna. Alani dihamuna malau nami. Naik pukau nami ma. Hami bonanya suhuton. Laho mangodasi ina namion. Adorak sui. Adu-aluho majolo. Tua mata debata. Asa tu debata. Debata na tertong mangonggomi. Nasa ulau ta dubomi nang dipanggulmiton ningolu nami. Bye mama. Bye bye. Mga ulia tema dihamu na malaw nami. Laos urutom ma. Alu-aluho tu situan na torop. Doho tuaka naliat na lulu. Maulia tema di tuhata. Atong urutan nami ma. Di bagasan pason. Holat debatado na tama. Sobaon. Haroroan ni nasa pasu-pasu na naing si Jalot to akatikring mangyut. Alani dihamu na malaw nami. Asa marmula na ringgan. Marmula akka hagabeo do las niroha to akatikring mangyut. Baima godang mula-mulay. Atong lau sudu toma doh tukod dang sopa-sopai asa marsopa hami tusude nang tusu dulia nalulu badau doh terdamang ma. Putenar pardului. Asa tung makira cena daw madu cena jumoro jaka pasarian ro. Alai pasariani hola satu hatado. Alania sama ngaliat kami di panggabian do di parhorasan. Asal dia do panggabian do pasu-pasu lehon itu hatta tu akatik ngangihud di hami sadua na bonanya suton. Dapat toma tu godang dia jadi.
Maula tema di tuata. Ala sala kodang dohita ka boru nuaing niasa da perdiato dohita nak kading. Alai ubaga upasatam majo hataun naik tamu. Pana. Maula te marihamu hula-hula nami. Nung ada pasatamu tutuh kami pertikian. Nalaho manortor mang nama jalo kodang nami. Jadi dihamu permusik nami namalo nami. Asa urut dihami ma baik kau masuk kodang mulai. Ya? Langsung mangaliat. Oh, jadi asa mangaliat kami. Baru nih hula-hula nami borsa junjungan silaban. Jadi baik kau masuk namalo nami kodang lihat-lihati. Chorus.
Maula ate mari hamura janami. Nung nga mga liat kami tutu boru bere ni borsa junjungan ope partikonor pasatama to hamuna hula-hula nami. Maulate madiham boru nami. Molo partikiano boru ni su majo na masuk. Anok pe tapai masurian nok sikalia borsa junjungan. Jadi nu pe ala nungaro hamar soba lausido. Naing buanon nami do hamu ditangyang nami. Jotor mahamu disi asa rohami mana nabi. Ano pe? Anong nabi sido nom mohoro? Adong tinggal sa na surat. Baik kamu. Polo tak. Bah, Satay na diya mulo la namin. Nang roha min ng manob-manob mo. Oh. Beda mang diyo goblong subay. tuloy ma, mulak ka niya uli.
kerajaan yang baru. Alanunga rohamuna manopono pahami saluhna hula-hulamuna. Sonari pe romahami laudalan nami maning ako kamuna. Asa rohami manabenda bahuna. Pe kamuna maning kabari samuna. Amang na malo nami. Jadi song lima tu ala si Lison dohot si Jantri pahamu jok katulang asaroh hamutson asataruh hatatta hasil Lison akatulang dison roro hami boru muna ima boru metua nalaho madapotok kamu alay tulang molope holat tanga marsoba nalaho pasahaton nami tuhamuna tulang nami martangyang mahamutu amat kadibata asabuy tuari-ari naneng ro udenggan sianon nalaho pangadupunon nami tuhamu horas mahamuna namajalo na susediaon tuibas namanak kami pargelengom muna napasahaton song nima sidonon nami tuhamuna tulang nami tole to pasahaton Mau lihat ya, ang bro. tapala manot torate ala Gabi, gabi. huwierek hasil Lison tole song nima tulang arobe hami nelua Mau lihat ya. Mau lihat ya ma. Mau lihat ya ma diamuk kerajaan yang baru nami. Alanunga rohamu mano pahami. Hami pe roma hami laudalan nami maning ako kamuna. Asa rohami mana beda bayi hamuna. Atur hamuna ma barisamuna. Aka nabaru. Amang baru. Runga. nga betul lah tole paring kakam Runga. Amang pade nami. asaro Asa usabi-sabi hami kerajaan baru nami on. Beda mang musik no bartusi. Bagai kamu hiat juga katulang dompak aja so ada sia kageleng kuno
Kala kondo, kisau. Opo Moses. Buka sultan, saya jalo. Nah, udah penison, udah perjolo. Ulu. Ya, ya, oke Pak. Takala rukun sada. Takala rukun dua. Takala rukun dua, tulang baruna. Horas. Tanggala rukun sada. Tadi boto dah. Begitu dah. Molo upi suhud na kaning mulai sa para palipi sudah itu hitada. Asay boto. Alanu nga sikop dihami tortor sa bunahad asuhuton tinahong may na tiyo binatu panuhatan badamang mas tiyo asa hurukok kami tulhali atahoras. Horas, horas, horas. Eri song ni ma di tanah marhamaranggi. Ala nunga si kobe sian hasuhuton. Masuk ma parjolo di korahami sia tanggala suhut. Masuk ma muse si jalawunya todi. Masuk ma muse penabak. Masuk ma muse pangalapa. Masuk ma muse panapoli. Masuk ma muse do haha anggi nami. Nadong di daeron. Sudah ma haha anggi nami. Jali masuk maita sulit. Bunguan saur medua di bagasa tekion merhite naung dialak Tuhan ima sada ina sa tonga-tongata agia matutu ina taon diain Tuhan o di siamunna asa gabe si parsido imana Tuhan jauh ni debata suang songon ima dumuwi madiamuna pinopar ni inata naung sarma tuaun paro kamu jo unak kola makatatamna lumowi mariamuna pinopar ni inata naung sarma tuaun hami hula-hula muna akababa tua muna mangido tutuatai di pudian ni nataon agiak matutu ilo Tuhan jumulo diamuna gajang ni umur agajang umur ni nataon dia muakan oposo ngajang banyak umurna di dalam matutu dia muna akabe gabena niula di hauma sinur papa namuna toras namuna seluna song-songon ima akka paupunami akka parsikola dope modo tungadong na parsikola agya mari parbisukituan dot akka na mangaluli karejo agya mari patulus tuan dawak masinakapan ni rohana suang songoni ma dinalawa kamar hasotan anggiak matutu tibu dabo seroka ni todina diamu pinopar ni natuatuon rodo hami dison dongat tubuh muna mulai sian tanggal suhut sahak monan nong tupanapol ganuk pe hami madoa tanah jadi adong do baik kami di dosni rohanami pungu dobek kami ngoni otik susah dia pe anong naboi tarbek kami delen nami mengurubia muna las marohani bedan las rohani todi anggiak ma ditabai Tuhan dia muna pasu-pasuna tujuan naron jadi songonima songosya kami tanggal suhut itabai dongan Jadi mau lihat tema di Tuhata Maula te manang dihita saluhna tarlumowi madihamuna angginami do kay boto nami di baga setekion nungari dik kami dison ro mulai sian tangkala suhut satu panaboli ima na marsiala nang mau tua dolok sada ina siat tonga-tongata tarlumowi ma siat tonga-tonga muna hutangi hami nak kaning songodi jujur ngolu ni day nang taon na tua-tua ton nunga
torok pinoparna alai adong dupe boru nami boru tai naso marhasotan pinita ni ulauton dihamuna saluhuna peparani na tua-tua ton anggia ma di leo tua dihamuna hayi pason gajang ni umur di leo ma dihamu kapanggabian kaparhorasa saluhuna tipu dian ni na tua-tua ton diaka naso marhasotan ilihat Tuhan ma sirokap nito di bana dia akan nomor sekolah lihat Tuhan ma habisuhon dia akan nama ulu karejo di paturu Tuhan ma akka karejo na uli dok na denggat pasu-pason itu hatta ditabani akka aparah do tamu kai botokku dusiko panung tataruho na tua-tua tu ingana pas tokinane mangidu do hami Tuhan muna martangnya kamu tamat debata asa dilihat di hamuna dos niroha jalai kosadado rohamuna asa sudi pasu-pasu nani leon ni dongat tubuh hula-hula dohok dongat sahutan no sahak metong cakono muna mai sahak martongan ijabu tung songoni pihak atas kami mulai sian tanggal suhu satu panabol maluate mai tuhata maluate manang dihita saluna sidok boti kami Gabe majalah horas. Jadi asal itu mama ketik kita komandan. Jadi di Sipatu Patai itu langsung mah Gabe. di Salako nih. Kutima dah amang nama lo nami asa upasahat kami keran bunga na upat upahami pada amang musik na bartusi Jadi molo betul nanyan alani situasyon ikum masih kekiat duhitenan. Gabe Itu gabe. may nong saha maka su tesen na. Jadi song ni ma dihitana marhamaranggi ala dong do tapatu parison. So deleta lao pasangapo pajagaron di hatuaw ni na tua ton adong dipatu pahami. Molo adong anon na hurang lobi bodoh hita masih tuturan jalan nenget hita lao masih dokono sidonota molo tukura pangro nami. Jadi song ni madi hamuna pada nami pada juhud. Ala nunga disok kami namar hamaranggi mulai sian tanggal suhud sa tu panapoli parjolo pasa tau majolo tu tanggal suhud. Bulala pancalo amu ma pancalo sitiu-tiu. jadi oke mak tayaki manauli oke amang nama lo nami ala nunga sikop dihami nama rahamaranggi tinawin na itio binatu panuhatan baik damang sitio-tio las padomu matu hasahatan horas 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 Idi anak kenisi amanya harus sinomen seni. Asa ditada di sortu dia kena berdongat tubuh kita. Peting go botombe. Nga. Jadi dos marhata. Ala totong do hita di sada ulaun. Nakaningan rodo hubering abang sian hutang karangan. Dos marhata. Song mah. Jadi mau lihat ma di tuhata, mau lihat manang di hita saluhutna. Tekas dipertikkenon rodo hami imana marsialahon naniala tuhatta sada ina siat tonga-tongani bagason manang siat tonga-tonga tak di sialani matong dihita namar maranggi namar dongat tubuh peparan dia puta borsa junjungani suang songoni boru bere ibe berenta
dison rodo hami disikak ni naturut berduka cita dison diwa kami dorupani songo getini emena marludu mapanggabian marludu mapanggohorasa tujulan nyari suang songoni boras sipir ni todi pirma poki bahul mapasalongan pirma todi tasaluhna julu ma dalan ni pangomoan Matutu. polo pedipe sada hami siringgi sitio sarai lasmarohani badan lasmarohani todi songonima suara nami dihita namar dongat tubuh peparan yo puta borsa jujungani bolo adong dupina manabay lasroha sada mate jadi pertikan upi pasat tama itu raja nemang boro nami Do surat apa? Modate ma di tuhatta. Modate manang dihamuna razani hula-hula nami. Di bagas seperti kenon. Akka tulang, na tulang, lay do tamu akka nang bao. Oh, loang boru. Somma hami akka boruna, marpungu. Boru bere ibebere buna saluhuna. Jadi di partikinon imanang ginaw ni tuhatta noaim. Inang boru si mamor sian jolota. Asimarohani amatare batatong di jakomba nasida di lebungna. Jadi la songni marohon nami tua wakar tanami. Molo pe manang songon dia no aing arong upabungu kami. Siba gure ni nami. Songon gati ni karanga bunga siak kami parboro muna. Otik sosadia las marohani rajai. Basoni marohon nami akar tanami. Ngate ba? Tuang boru. nungabe jadi hadolu tabak nami noai ngatong di somba di pasar tami obar tuwe menamar ludui las di somba kami namar sisiukan dia kan namar dongat tubuh namar hula-hula boru beda bang majo gobang sobai Masutuyan asalan judo ale mamitain nama menguru. Jadi song ni mari parmusin nami. Ya, Langsung langsung. kami kaboru naim pa. Langsung. Asa Parki, mari Bo. pacu kami.
Jadi songoni mahang doli. On luar biasa. Diaka amang borokku na burju, leku na borokku ibotoku. Setiap roh au marulau tu siopon sangat terharu dau mamerek. Hasadeu ni hamuna. Pola nak kening idokon lekan. Dakya puli kami ko saderu hamile. Sudi parboromuna naru sorbo. Luar biasa leku. Ope. Hami sian hulu-hulu munai. Ingok doha muna. Dia kata nani putana barjolo. Ima na madok. Soba marhula-hula. Elek marboru. Manat mardongatu. Soba doha muna tu hami. Hula-hula muna salhuna. Hami peatong akalena berjudo amang guru. Mantangi yang matu tuhatai. Dia kasih kat ni babena munai. Gabi mana ni ula muna di balian. Sino ma papa na muna. Tu horas nama muna salu na parboro nami. Lam tu tabana ma dia muna akapacamotan. Horas mahamu na manggoro nami na pasahaton. Hipas mahami hula-hula muna macalo. Sidok buti mahami akamanggoro na burju. Ya. Manang nabuhabi ada dohitan na mangulahon. Asa rohami mana benibejo. Mulai ate malaiku. Ya, alai song nima. Sahak mai tamu se alarong do di patu pahita di son. Song dalata pa jagarhon na tua-tua tanata hawalongyon. Pai masau tapataru imana tu ngana peradilan persatuk kinani. Alai ala gudang don. Na kaning pe ngadong termasuk mulai sian boru ni bere ni tanggal suhut. Molarong na tinggal bohita anong masih pai ngoting-ngotan. Parjolo pada nami. Pasahat tamu majolo tu anggiduli nami. Tuan namonang. Boru dia kena wardongot tu boru bere ibe bere sadar semetate. Jadi mauliate ma di turhata mauliate manang dihita saluhutna. Tekas tutu di bere kami di pertikien di pasahat tamudo ima songo sau ni dainang natahawlongyon. Ima marhite jabbar. Ang giamat martinangi obut tade bata. Asa saudara mau tubohi si pasidi painaili ma to si painailok goli-holi tu itaw saluhutna. Lasmaro hanami, lasmaro hatta saluna. Songoni ma suara so siap kami anggi doli muna. Donon nama songon nadok nama tua. Asa turtu inna duhur tiu inna lote. Saluhut na ata na uli kapaso na di pasa ni akabat tarajan nongan. Sayunang matong muba, sayunang matong mose. Jadi ngaboy sipuli. Jadi songoni ma permesi nami. Ala neng simpulan nami ma ulon nami di bagasa pertikianon. Di doa hatani nama tua tinawa tio di batu panggian ni boras. Baik damang madihami si tio las asara pak kami madok tolu hali horas. Sada dua tolu horas. Isong lima. Di hamuna hula-hula nami marga si mamora. Akaraja nami molotung parjolo hugorau kami ano mangido sangat johami siak kamuna di simatuani boru permisi ma johami di hamuna tulang nami marga si mamora. Nungain upasata mi mapartikian di simatuani boru nami. Roma hamuna simatuani boru. Parjolo ikorahami masya simatuani boru nami. Manalu. Ngariso kamu rajai manalu. Amang boru nami manalu. Siya simatuani boru. Baru Pasaribu. Baru Sinaga. Baru Situmorang. Baru Sinaga. Baru Siboro. Onom ma simatuani boru. Onom. Jadi nahu maksud kami masih siap kangen ni naroha molo na pasahaton taringo tu songon sebagai karang bungat ta ulalanon pasahaton mai ta aleng ko madok hata merpersi-persi ma ulalate asa abo ya tongkan oleh jadi mau lihat ma terus rata kanggi adia kanggi ki ido olo asal mah ngadu serata songoni udah buang jadi songoni marajani udah olo amang baru kami nuaing rosian simatuani borumu simanalu di bagasa tikioni madina permoding ni nataun ala ni asi marwani Tuhan
Cerita ngiyong makapangiduat talumo bibatang yang muna. Tuamat tadi bata. Molo petung songoni haroro nami nuain. Sima dua ni boru muna. Di bagasat tikyo ni masya marga manalu. Las marohani badamu. Las rohani to di muna matjakok kami. Tung songoni pe. Naboy tarpatu pahami nuain dison. Ima taringo tu ringgi sitio suara. Sebagai karang bunga nami tu inataud di bagasat tikyon. Dan sudah pulung atipe sopalia. Dan sudah si baeno sosadia mararupok kamu akka hula-hula nami. Alani ini bagasat kion. Totong mau martami yang tua mata di bata. Anggia tung boy. Hami akka geleng muna. Simatua ni boru muna. Akka peparan ni simatua ni borumu. Boy jagar haduan. Baenon nami asa martangia kamu tua mata di bata. Gabe nanula hami. Sinur nang pinan. Dabo na niluluan. Jupang na disinalahan. Tubuhan anak na bisuk. Tubuh boru naolo paulayan. Tersongoni ma josa ni hata si donon nami tuamu ula-ula nami berkasileban. Masa manuain tu pasar ibu. Tu pasari songonon. Dihamu raja ni hula-hula nami marhite honanggiku Pak Nunut. Hami dison siasima tuani boru. Naro sia sidikalang naro nasiat toba bona pasogi dohot na disihor boot saluhutna. Dohot do totong kubuat kami tulang nami sitangkang marhiti dihamuna saluhutna rajani hula-hula nami saili dia Tuhan madihamuna dos niroha di pudian ni inat tahun anggia di bagasan dos niroha ihamuna dapat tamu akka pasu-pasu nasihat Tuhan marhiti hata nauli siat situan natorop rajani hula-hula di bagasan tikian dosa roro nami hubuat kami do naji nama ni tangan nami ima gatini ilu manetek pasahaton nami tuhamu asa martang yang mahamu nama makke gatini ilu manetek nahu pasahat tamion dos rohamu pakai hamu mai tuakka ulaun na marulaun diakka tikina naing ro songoni manang dihami pargelengom muna mono pe songoni nabuy hu pasahat tami saya ditabay Tuhan madihami diakka dos niroha numobima ditiur ni patsarian horas mahamuna saluhukna raja ni hula-hula nami horas mahami pargelengom muna saluhukna nasihat toba nasi kalang na disorbot suak songonima nakula hula nami sidokoti mahami raja ni hula-hula gabe jala horas. Jadi mau lihat ma di tuhata mau lihat ma di pumata ison dua hami na helamuna mereka sinaga jadi bulutuk saha tapi hami balas maruhamuna di hula-hula nami di nama jaro ata nami Gabi amang baru gabi. hidup tuh ison roh hami naik sima tu bani muna ima nasiap bangun doh nasiap medan na doh hami aja nami marhabut ni roha ima di pamodingi nang baon siang dia matong sudia kapopar ni inang baon na ditinggal hona bahasa di pekuku itu hamamuna inalaho mangulaho mulo muna tu tiki akana ari nanero so songoni do dia mula-ula nami ulu tu sosadia pena boy dapat tu pahami dinalaho mangurupi hamuna di ulaon ni pamodingi inang baon namion ba lasi tutumaro hamuna jalatangnya kok kamuna kami geleng muna asa giat akadi arnya mangiut ui lo bisa non benon nami maradu kamuna hula-hula nami jadi sokon hatanya tu onon citi mena si gopa kurang-kurang matuk pangarahuna tuk sosadia na buita patu pahami geleng muna maradu kamuna hula-hula nami saya amat tadi batama namang kui pasu-pasu nana Matutu amang baru. jadi itu isi meseo Tu situ orang. Di ulaon berduka cita akka rajani hula-hula akka nang bawana burju ala kecepatan omma tiki tuhami liak kamuna sarsime tuani boru ima mangihuton para main nami
manang papa ni Sepan. Rodo kami sian huta Jumatugu. Doh huta nahora potok kami na adong di si Horbon. Jala hubok kami do totong boro nami. Sian Jumatugu doh akalay nami. Alay di haroro nami akarjani hula-hula. Dang na apala na patuduhon hatoropok kami tokka. Na doh kami kerjasama saluhna na sa Jumatugu na tong doh berduka di parlaun inang bau opung Noel Boron. Kami rajani hula-hula marpangidawan tutoh tadi bata luboy madi hamuna na tininggalhon ni inatan ng mauli bulungon. Saya di bagasan dami matotong niyan hamuna pasikopon ararin nguluna sa tuan nongan tubara di anak persatok kinani. Di tabani aka tulang so padok ni aka donga tubon akaningan songon dia pe songon gatini ilu na boy tarpatu pahami rombongan nasa Jumatugu do donga tubon nasa Serbon las marohani badan las marohani tordita namita masum-masumon dina laho pasaton nami imana wargor hera sikat nigatini ilu na tropa ni amata pamerita molope tu sira tasinna mon yakna molotung tugula pe tutung kinama gonahon ni hamuna hulula nami songoni majoratan aja pesak kami las bata las marana dohata marsangak matotong amata diwata mau lihat matutu ang guru. tu dia muse Kami ka simatua di borumu. Jadi nuaing pe raja ni hula-hula. Asara dehamu majalo akka sobani hum nami. Tuamu para gosi nami. Pedamang mazogodang sobai asa upasatami akka silas ni roa. Tu hula-hula namion dalam nami marsoba tu nasida. Anggia tu akarina nang minghuton. Asa totong di pasu-pasu nasida akka anak porunon. Sidonon nami tu para gosi pedamang mama.
songoni marajani hula-hula. Tikinon dangalani na gudang diahi otik ditinggal hon. Di patu pahami do song dalata la bajagar hon di pertua ni na tua-tua na tahaulong yon molo pitung dia las rohani badan las marwani todi. Di hamuna padeju nami. Pasatang majolo jabar tu amang boru nami manalu do rombongan na. Alamar rombongan do ala kono amang boru. Baik saya tu rombongan na. Rombongan na binuan ni amang boru nami manalu. Baik kamu saya pandai nami. Oh, iya. Alamar rombongan nak ni gorado rombongan. Jadi, dah, loma ala boru patu ba amang boru. Baik kamu mesti tu amang boru nami pasari udah rombongan. Ari rombongan ini itu lah. Amang boru. Hidup. Pasatame partik itu amuna. Jaloma pasatan. Surata. Jadi songoni me pargo sinami. Ala nunga sikop soba-soba ami hula-hula nami on. Asa tinahu mai tio bina tu panguhatan. Baik damang masih tio-tio na laos pado butuh hasahatan. Baik damang sama. Jadi langsung lima di hamuna hula-hula nami si mamora doh tulang nami si hite akaraja nami ala nunga davo pertikian Roma hamuna rison nunga rade hami parboromuna marga silaban sidok boti hami tu hamuna hula-hula nami si mamora.
kamu Hulolokan. Boru bere nami torsok kabutusan. Laos mangio maturak nami. Side. Ramai takatulang. Mangio maturak nami side. Ramai tak. Diamuna pamoron nami, Olo raja nami. hebar tigokon, ditonggoraja na budari, nungasata mi ditongani alaman, namarapang namarjualon di joloni rumah, namarsanga namatuaon, asima tongroani tuan di gonggom ma pangisina. Di haroro nami, dang pulagajang bidoro nami, nunga makatay hami akan atuari. Nunga saat, parbue, na pirdo eme na maludu,
Anope sahali pasato kata nauli kami. Namangi utusi pasato nami maho martuaka dalam nitangyang nami ima ulos herbang. Abe raja nami. Jadi di dalam roha ba pitu walu baris maju hamuna walu. Jadi song lima. Asa Sesuatu padohan ni Olo. hula-hula tak. Asau pasatami paritian nitangyang Di nami. paparan ni na tuan-tuan. Itu maris ma. Mulai sian anak. Sino meseto boru nami. Tiur pengiduan nami pasahaton pasu-pasu tu bere namion. Sada sorpi mau nate, pasata mi mau dia. Ay ngapas mi wen. Nasala. Ay nga ganu besudi. Itu sada sorpi, beido pasata mo mana sorpi. Oh loy pasama jo na sorpi ina. Pasama itu halahani. Nagi wisi ay molo buti. Welu duat tong sorpi saya pasa na sorpi jo abang. Perjolu. May mamusik jolo asa diwasa aton nuang hut tu si Samuel ma sorpi mai pasati eparo katanga di pasari buate pasari bu mau punami siap pasari bu tole mak las nirohat tasudi Iya. mangiyo mamuse tu pahup punami sian si daong sinaga do si Teres sinaga Oke. modom nauli mak mangiyo mamuse tu pahup punami sia si Tumorang Saya situ orang. Siepan Oke. na mangiyo muse tu si sian pahup punami sinaga Sinaga. Sa sinaga mo si. Jalo ma bere di pahup punami. Ngamudo minna. Oh lo ngani na bang. Jalo ma bere. Oh lo siani si poro ma muse pahup punami sia si poro. Oh lo
Nganion, huparwao dua bang, tapalap. Halo, oke. Ima jolo, tupa hoppu. Namanya itu si, halo, disodo akalai nami, idolas niroha nami. Reading suri. Nah, jadi namanya itu si dia muaka lain nami, Allah beri kami do reading do sudu inuaing disok kamu muaka. Hahang gini lain nami nainan, hang gini botokod. Ilalarok. Jadi, Allah masuk mamu 5. Ini dua maju siapanya, perlian itu sini unang. Oh nggak apa-apa kamu oke lah. Terus naik. Iyalah. Jadi, itu. Soni maju aka, lai dalam ditang yang nami. Di jalo tua maka pangidu atta tu hari. Mau lihat deh. Namanya itu sih, tu iboto nami ma. Iboto nilai nami nahinan. Idani iboto kon. Situ morang di dia. Rodo nak ini pasak matu situ morang. Baru tu situ morang. Oh lo. Pasak matu situ morang. Si Purba. Roa mulai. Purba. Oh nganion nyodo itu. Jalan itu. Oh lo. Si mare belum disodok. Mare. Nyodo lah itu pasak mak. Oh lo. Gabe salah horas saat nauli saat naringkan. Si tobing mak. Si tobing. Roma itu. Nah tuh si tobing Roma itu. Iya. Jadi ini nama Joloi. Oke. Itu dia misalnya non. Dang sembarangan ya bang. Tulang mangiut do kalau sembarangan ada kita biar tong. Kang be. Berpikir. Nama dua. Ya, bejalah horas. Iyo, pas. Jadi ini nama Jolo. Alana songonodoi ya bang. 2 hari merbasu 2 hari mangan. Nak kining posisi tadang sianoni. Namangi hutum marga mana luduh kita. Jadi molo di luas marga mana lu tok kita di son. Kabo ya lai. Ba julu permisi dia tu mana lu dah. Tutu nian hita doi. Jadi ima joy anopai. Mangi hutum mana lu doi unang gawe magoa. Jadi di hamuna ngapa? Arwah kamu saudik. Halo, bere. Ido nanek kutak kasih. Di lalaroha, di hamu lumu wilayah pungo sesarung do pena. Hamu do. Hamu do lai sudah mangaturan. Molo huida ngatung macai kop. Ido. Nga. Jadi atong songo nima olah nima jolo Mau lihat, naui terpatu iya. kami. Oke. Kami masalah horas. Atong ata nauli nama pasaton nami. Natuari nung magorangu pasatami do nabudari akahata tuamu. Sonari holan hata ni pasu-pasuan nama mangguhi saluhna. Tu perhata. Ayo urok usuk kudu nak kining mula anu. Oh sadana arong do be radima. Sada tu arong parsinabulna tulai. Sauruma tu alai tu akarina bangit. Halo. Jadi asa bui ta pasip pulate. Ulahi matupudi nungau pasatam yakahata namargoar puda manang meme na huzalohami si anakka nama tuan atoras idotong kupasatam itu hamu. Nuaing hata nauli nunga sahat tuamu perhitian nitang yang nami ima emena lau meludu doho boras pir asimaroani tuan pirma todi diamu nasaluna pirton di madingin, pirton di matugu tuari na mangihut. Suang songonima nang eme na maluan dudu matutu dihamu saluk na tuari na mangihut. Di budian ni iboton namion, dihabisuon nang dihabistaran, nang dihatoropon lumobima diakka sadani roha. Namang itu si nungau pasatam itu hamu. Ulos herbang.
dalam nami doi mangido tu dewata marhite tang yang nami asima rohani Tuhan atong ditongan ya lamanon ditangiom manang pangiduan nami mangerbang matok kamu tu siamu di habis taran mangerbang tua birang nang di habisuhon suang songonima nang diaka dalan ni panamau tatua karina mangiut di paturu tua matuamu dalan ni akka pangabahan aku ni asima rohana diamu Diliamba diamu hai pasun tu dulu tu tarua piamu mangalaka mangalului akka babagan aloma obar tu akka bar nguluon di baro tu masih kamu dalan nya ka paramaran jumuk madiamu dalan nya ka pangomoan nakok madiamu akka nang habis tara di peparan ni iboto namion atong huba sipul hami mapadoan nami hatani upasama dohonon nami dakani baniara martatan mangisua di huta beamu peparan ni iboto namion nang di tanu parserani asima rohani Tuhan naso jadi marmara sitokama akana mahua atong upadu aliami asa puli ma puli ni simamora tuari namangiut di pudian ni boto namion asima rohani Tuhan sai di batu rumah diam nasaluna dalan ni nauli gok nang pangomoan nang las niroa atong sa solu satu atian nunga satu pasatami hata nauli asima rohani Tuhan sama ita tu panggabian sah manang tu parhorasan matutu raja nami. Jadi nuaing pasatami majolo butiyon. Ada orang sauliak kami tu tulang nami side, betul adong si anak kai boto nami bariban ni ito nak anak nak. Jadi mau lihat mari Tuhan, Tuhan ni akang upununuton. Rohami na yang kapariban na, main na salut na turut dohami akang mangudam. Inang udam salut na di pertuan ni upunuton. Di haroronami akka ito, akka hela. Opuno ilo. Di haroronami madapat to kamuna. Mangihutun hula-hulat ta ami apala di bagasat kion. Las rohanami huber kami saudurat dulu kamu saudurat daruan namar hamarang. Ima sada las niroha di pertuan ni akangon di halaputi hamudo siantano parserahani rohamu madapoton akang boruan asarapita paujukon tu inganan pada dia dan persatok kinani. Alani dohonon nami, dia karonon nami ada batok kamuna. Adong do hubuak kami di son, songon gatini ilu manetek. Tu songon dia pena boy tarpasat kami sian hami akka mangudam. Inang udam salutna dohot akka main nami. Hatan ina matu baru nama dokon. Otik do nasi pirni tordi godang duang gosi butong-butong. Otik susah dia pena sian hami akka inang udam. Amat tadi batari hamu manggohi pasu-pasuna. Matutu. Asa dorhasin na dorhisa dornisi pora-pora. Horas-horas mahamu pinopar ni akangon. Dorgis saur jala mamora. Matutu. Upa dulu hali hami mah. Harbangan ina dalat tuhuta tangga balatuk dalat tujabu. Ya kapasu-pasu nang ni jalo muda. Do nanek sejaluamu. Takas matnong apuhamu marto ngani jabu. Matutu. Alani parmusik nami. Lau pasahaton nami ma. Songon gati ilu manetek tu boru nami nang parumen nami. Bae ma godang naho bartu siama.
seperti kianon ima dinang jumolo dialap Tuhan na ima naboru nami siatongan i bagason. Jadi disalani diulang muna sadarian rodo hami dohot akan atulang muna hubwa kami do songon emen na ulo marludu. Jadi mau lihat mamang udah ala disodon nung ana mang udah jadi amang udah ma pa tol hason. Mau lihat ditabani hatani babatuhon adong do hubok kami songon ulos na gajang do rap asa gajang barita gabi nina gajang barita horas di pinobar ni iutonan wa si suero tonggora do nate huton ya hubok kami 5 do gabi tulang pas sa do amang bursile ma mabay na hara marang natuise si 5 kamu mah mengatur ho. Jadi song lima di Bapak Tua. Bapak Tua. Atun ulus naga jangan mami do istoro rabu. Baik kau mah jo godang nah hobar tuji. Asar horon nami masongon hatan na batua. Ator haduk kami na tanggo to ihut ni lobu. Ator hatiti tanggo ihut ni horbo. Saur di paparan ni ibotokon. Saur matua mahamu tugu-tugun ni pahupu. Sah tulamar nini sah tulamar nono. Si morang-morang. Hita saluh na namar hula-hula marboru. Lubobi ma dihamuna tulang nami si mamora. Dohot pariban nami sian dainangon. Dohot muse tulang nami tulang sihite. Akaraja nami masalah situturo nami diharoromuna dinang dipasatamuna tuhami emen amar ludu. Anggiak matutu marludu panggabian marlunggu manang parhorasan disaluhu paparan ni natua-tua nataholong yon. Jala ditabani muse akaraja nami totong dipasatamu muse ulo sitorok rabu tuhami salu na pargalingan muna luboy ma tu hasuto pulon. Hami manangyak ko tutuhatay anggiak matutu las rohani badan las marohani todi majalo ulus na pinasa muna tuhami pargalingan muna salu na akaraja nami horas mahamu napasahaton hipas na kami pargalingan muna na majalo. Atong ditabani akaraja nami hami hatana sesep cek kami dangalani gudang diahi otik ditinggal hon ada do no taulahon molope akaraja nami so dia di haroro nami ro lau manompa nompa hamuna hula hula nami salu na
Do rombongan nabi noni tulang na hula-hula nami sudah maura. Do akabariban nami las marohani badan, las marohani todin. Atong paling kamu perjong-jong muna akaraja nami. Asaro kami lao olo. Asa hupading ka jo baris anokan. Baris majolo bagak buti, baris iso muse. Mergang. Borak mami la manopa-nopa hula-hula nami on. Baik damang ma godang marolo-polo todiki. Abe.
gabe masalah horas. Oh anak nami nasi dulu sanggul rojo. Alusi maju. Pertikyon akaraja nami dinaroha mi manumpa-numpa hamuna tu bagasan tikyanon dang alani na adong si jaman ni tangan nami. Alay hatani nama dua do nama do otik si gudang si butong-butong otik si pirnito di molo tung songo dia be dalam nami nongro manumpa-numpa hamuna akaraja nami las marwani pada muna las sarwani to di muna anggia ma tu tiknairo di pasu-pasu Tuhan ma gabe akan nani ulani hami akan pinubusi to di mon aca boy ubalga si anor dobe nalaw pasaton nami maradopun hamuna rajani ula nami horas ma hamuna rajani ula nami majalo ipas hami pergeleng muna na pasaton sino boti mami maule ate bang boru mana to honero mi tu sanga si tuturo hami ula mu di baik kamu marhite nau pinatubamu adorang sohu basata mi habatamu leton nami lumobi dihamu iboton nami layan nami sa lukna jumolo matong siya kami pribadi siya sanggul tangyang nami tomata nomor 2 debata tungang giat diaing debata naporo nami on tu siya muna oh lo raja nami sonang jalalas rohamuna tibutarabul diaka naung diulaw kamu di tikyon. Ato nga ang baro. Bima dilay nami, iboto nami sa luna. Di na pinatupa mo, itong tagka sa marlas ni Rohami, dalan ni Sopamu. Dangala ni gudang na huyami, huyak yami, o di, utari ko kami. Tung lasi tuturo namin ang baro. Doho amang baro nami, iboto nami, doho lay nami sa luna. Molo di partikyanon, huidahami do, di dos ni Rohamuna. Didok na tua-tua tapak na do tajom na rin mitahiro guguna. Diulaw parsaur maduaw ni nabor namion dos roa muna sa luhuna. Atong tangyang namin siya nakaluhuna tulang muna lay muna tungane mo tung taruli diak kapasu-pasu. Asa diak ka na bang aluli dalan ni ngolipamu. Jupang mo ak kanauli tung takas debata na mamasu-masu. Amang boru atong disikat ni nang pinatupa mo na asa tung magiat tujulan ni alehon marlipak gada disikat ni nang pinatupamu dalam nilas ni rohanami aka tulang muna asa tung gabe na nanulamu sinur papamamu tung di pangarat topehamu manang dihuta ris luhut tamu di pasu-pasu Tuhan atau kalau ada mang boru song kata hamu liaton nami tuamu akarejani yang boru nami do na boru nami ima josi kopna saidok na dua-dua ma di pirma poki balu-balu las taloman firma to di mulu julu bawa pas dalan ni panamotan. Matutur aja. Atau bago na paratu manega di robian horas mamu na pasato. Tuibas na kami nama jalo tutakas duhu na hita di ramoti tuhata nomor 2 dewa. Matutur aja. Song ni mang boru. Buhadi amu raja ni ulau lana siasa tandeon. Ale di somanian. Asa atur aja. Boru nami lain nami. Boru bere do ibe bere ni si Mamora. Boru bere ibe bere ni si Mamora. Boru bere si Mamora. Khusus nomor tuhita dobe. Masuk. Baik musik dilas ni rohanami nungataruli ami di parjabaran na balgaon asima rohani Tuhan tu balgana ma tu akari na bangi di peparan ni boton nami odalan ni akka nauli tu hari na bangi jadi baik musik ni baik kau tulul halo dapur sudah biar tahu lah kamu do nama lo nami
amang boro nami, lain nami. Asahatan na hulalate. Reza ima Majalo. Kami Mama Jalo. Olo Reza nami. Atong diamu namalo nami. Dinaung sipul lupa tu pahami. Pada dato di bagas sadarion. Tangyang nami mon mangiro mami tuamu. Bay magodak kasahatan laos. Padungu ma tu si tiu. Ada dua dalu. Manalu dohot Manalu si Hoping dohot sinaga dohot tulang magihun nami si Mamora. Dia mau batak kasate. Ro tuhita jauh-jauh tulang. Manalu si Hoping sinaga. Jadi suaraon sian hami manalu nuaing. Rak mangihut mado bonanyari dah. Alah hami dotongin. Bonanyari. Hami dotong. Iya. Dihita manalu. Rak mangihut mamuse tulang nami si Mamora.
Muna akamang boru nami. Oh lo raja itulah. On mahamin waing tulang muna manalu si Hobing Sinaga. Dohot muse buat kami di sob tulang nami si Mamora boru bere nami. Alasa matuhan muse ponanyari alahami do tongi. Si sadahata masudi. Di sonro kami hubar tugok kedok jauh-jauh muna nung asat kami diadaran na bidangon. Di jolo ni jabu namarapang namar jual namar sangap jala pangalapa pasu-pasuon. Ngaro kami hubar tu pajauan itu hatta naro tu baru nami. Manang ibu tau nami di hati haun. Akamang baru dibuat dihutinat tado. Eme naulo maludu. Agitong maludu panggabian perhorasan dia muna sa luhna. Aka pinopar ni amang baru nami nahinan. Maitudu. Jala luju-luju akan ang pangumawan. Jala do nang baraspir. Dihuti akay nata. Asa songon ni do ni na tua-tua ma sa pirpok si balu-balu pasalongan. Pir mato dinihamu sa luhna kay nakon nami. Luju-luju nang dalan niya kapasamutan. Maitudu lah. Kabar tu si asa tabaring kasate. Tetong dohuwak kami. Semendalan nami. Madaputok kamu pasato nakahatan itu wata hatan naulin tandinggan. Kabar tuak ka pakateota di parada tutay dalan nami pasato nakapasupas tuhamu nakenakon nami. Huwak kami do tetong ulos na marabu. Si torop rabu asa tu torop nakapinopar niya kamang nami. Maitudu raja. Jala ulos na gajang doon. Gajang makabarita na uli barita na din gadihan muna sa luna. Molosongon hami, lumoy bipardulo, siyang tulang muna, alaylas sada mo baik kami di son po nanyari ate. Alahami doy. Ubuak kami do di son 20 tolu ulos. Alay songonom majolo konsep. Upung Moses. Betul parok kamule. Alay songonom majo tulang. Ido roa anak kening era ulus yan tulang imanelu. Ba, ima jo barjulo bek kamu. Molo anok pe sangkup pamu sian bonanyari manelu. Ngadi si be sude. Ay sido. Atong gabi gabi. Asa masipado sa kam tulayo leo do botosan non. Ali konsep do be pertama le da. Hubad jo konsep jo barjulo abe orang sosok di rohamuan non boy pa si padingganan. Beka betul lah. Na barjulo waluma tubuh ni boto namion. Sada anak pitu boru. Iya. Jadi walu. Las mangiu madisi sada pahu pusian anak, sada siap pahu pusap boru. 10. Nami maulus nagajang ulus itoro Prabu tu akabere namion. Baima musik nomor tusi. Patakas. Apas na walwi. Do nasosohot do dia. Walu ate. Ido ngai son nak ini. Nasosohot. Usaha pau pusat toro.
mamuse dua nai bere nami bawa pitu bere boru-boru. Siap. Mamusele, tong makin, tu pinopari pare nak masih ada. Moses masih padu sama ita molonga uli rohani persina bulu munai asa saur matuon na baru namion manggongomi tu sama kan asa saur matuon iya ido bama tu jolo napo bain iya Moses spesiali ate catolo josor josude iya jadi songono nate di tulang nami ala saja leduha misioping do sinaga te ba jolo jumul matu halakon nate akinangi saja leduha metong sioping majong se sama sinaga upasatay matu ham para nami sinaga Mulate matadok ko tutuhat pardengkan basay alana bulu pe hitam marjupang dison. Na di parsama hami hamu marga Manalu na pergi parsanga pihami hamu marga Sombing. Na holongin nami dengan tubuh nami Simamora. Na holongin nami marga Sulabang. So tidak kami ibagas hula-hula marga Sunaga. Jadi tuhamu itoku sabar hamu ate sekejap mau umurmu songon ipe paro kita jo akaberek molo makatai akatulang hula-hula akaberek kusule pabo hamu tu pahopui hami di bersta gitu ase singgam mahamu ate jadi tu itoku Jepang hamu dohot lek kusilaban songan hatau pasa sandi solunya saat depan gabayan
Sehaan mah ita manggulu, sesaan mah tu panggabean. Mah tu. Lima atas dua bang. Mulai ate horas. Jadi songoni mak kalas marwat tete. Ah. Jadi bahasa taima tutulang nami si Mamora. Herbeng ma huwak kami. Oh, lu lah. Jadi songoni mak sesuai dok tongkoraja na budari nungadu suruhatta siak kami nuang tulang bangi lima mak. Di hilala roha di hamu kamang baru nami silawan hamu mamayakum manang tu sebeak ni. Tong ma tarsongo sinakote na binain ni raja ina kaningan. Jadi jero aku Amanoel masada baru utusan ni boru masada boy mahambar kateke. Losor, naik kamu na dokor tang naupar tu sih. Siak kami dohono nami masongon hatani pasa atur haduk ke takoyo di lobo tulu taget tadi pasa tugu-tugu ni horbo pepeng mahamu sudah saur matua pinopar ka amang baru nami jala hu mahamu maduma Mah tu lah. songon Mulai ate mah dono nami salukna tuamuna di siala di narohamuna madapat kami alanima diamuna tulang nami salukna alanong di ibek kamu hata pasu-pasuat tu hami pe Roma hami geleng muna madapat kamu na bek kamu ma atau ramu beres amuna tulang mangarari mamu tulang nama lo nami ala nang manobba mahami tula-ula nami baik dang majo na ubarto sih.
naranga tutulang mangihut. Tutulang mangihut. Masain na tulang mangihut. Iya, jadi sangonang boru, hubung kami boru nami. Boru. Jadi sangono nate, betul jo. Kamu napa saton, horas sami ka ula-ula mo naman jalo, songoni mas do. Matutulang. Si Tio nama te. Ah, itu surat apa? Jadi nama lo nami. Ngatung tekas sami masih sauran. Masih jadi masih orasan, kami nomor hula boru. Sabay mahasahatan, padung madu si Tio nai. Horas keluar, horas. Jadi Songonima, ala nung masahudan namin. Bolotong narong makulong iroha, Roma moka, inang, amang, madal kami tu pala di bagat tikyon. Mulai ada mak, amang musik nami, permusik. Asarok ka madzalang ano. Sa kita dudon. Debata do pakiri moki di tanah laut ngawang-awangi ibanado haposaki totong do diramo tilangkangi apori bunga-bungai Rodi sude nati nompanai Namen etna Nabalgai Ibanado
pihami. Roma. Melihat tema di punguan na marhabot ni Roha. Melihat tema di hita saluhut na. Di hamu amang doho inang keluarga Silaban. Di baga sa tikyon hamiro siyan SD Sidupe dongan ni Ibu Silaban. Song-songoni ng akal dongan na siyan sekolah na lain adong dope ison. Jadi melihat tema di hamu amang inang melihat tema di Tuhan. Jadi semoga pemberangkatan ni inang anon sukses di Batu Hata. Song-songoni manang keluarga saluhut na padokon ni hami tiur-tiur malak kamuna. Dengan mahamu di pasu-pasu di bata. Jadi tung songoni pe amang inang haroronami di bagas tikyon nang Ibu Silaban pe ba las maroham da Ibu Laban tung sadia dongat tarotuson om mahita na pungudison balas maroham inang. Diberkati Tuhan mahamuna saluhuna di dongani Tuhan suang songoni manang akayana komuna tok-tong di pasu-pasu di bata. Jadi adong anggaran dasar ta Ibu di potohodoi manang sadia. Adong isian siswata, adong sian guru-guru, adong sian guru-guru ngai boto Ibu bei tung songoni pe anon Ibu godang otik bahita do nama bani lasmaroham Ibu majalo semoga di pasu-pasu Tuhan diberkati jadi ditabay dong mahulala asa sadahata maita jadi songoni di Ibu tung pasahator nami amplop nami anon tu Ibu upload niya kasih kulata manang sadia penaking lasmaroham da Ibu. Ya. Song ni mainang, malu tung song ni be nabu terpasat tami las marwani badan, las marwani todi. Jalamu ma tu parkibok nasa sabil majal. Melihat tema di hamu amanami doho inanami. Amang perdol pergoci. Gabi nang gabi. Majalang nama ami di ulanon babay namang magodang na hobar tu si mau lihat Sai di buto buto topiki nagalei asau nang beau ganggu di bangu nai maradian dorohan molohu nyaposi nang sita non di pasongko sejonok do Tuhan pasongko saya jonok Tuhan saya diiring-iring Yesus au naga desitu sian muria GKB koli rohanku dibuka dia berju mololo ja bardalan nang mahe udah gigi lehonon naik natio siang batu maki lehonon naik natio siang batu maki Di hamuna nama lo nami. Asal pasti salang memahami doho hasuhuton nami, baik kamu majo musik godang na hopartusi. Ngalo jauh Tuhan di siulu balangari naik bumi buau paju
las ma ugorau kami ma sian huria GMI dong asa Sikop dengan ulau ni dangarong na marungut-ungut sudah iholan ala ni holong ni rohani tu ado di bagasa nguluta di bagasa sadarion. Rodo hami san huria GPD Manul Jumatogo ma Epan song ni do Papa Epan menghadiri ulau pertuaton ni inong taon. Tung songo dia peharoro nami nang las maroham. Tung songo no pehami dang pola sadia ala sonari musim buruat di hutata. Jadi di kebersamatai di juknya rohata, di lasnya rohata hitape sama-sama do. Semakinlah kita masih bersyukur kepada Tuhan, tetap kita saling mendoakan satu sama lain. Jadi nang pendong tataruan inung tahun, saya lam tu sadana maruhamuna, saya tambahlah sukacita dan damai sejahtera dalam keluarga Silaban. Soni nang kita salutna. Jadi sebelum dilihat kami sosial tahun Mama Epan, Soni Pak Epan. Secara khusus tulai nami Bapak Nseban na sada roha-rohi tale na kehilangan di inong taon. Sila ni marpos ni roha-rohami tutuhani. Asang giat di butarapul rohamuna. Paborhaton na 2 tahun. Paling utama si dohonok tutuhamuna keluarga. Sada rohamuna. Paborhaton na 2 tahun. Aido dihirim de bata. Asa dapat sakap na ituakari na ng roha na ng sitalong muna. Das disongo siya arong babunguhami. Sian kembaba sesuai do tong do angkaran tele marang otik susai dia penoni ba molo bebenon muna no tusira se asimma ayom muna molo betu gula se tong giman no parne apom muna asaron nama songon hatan nama tua bago do nama hal to dulu gonggo nama robian horas mamu keluarga nama jalo suang songoni mahami kembaba na pasaton sibuk boti mahami rajani suhu nami na jino madugot na mula potang parindan na susuk parlopan na tabu na maing pe naing batjalang mahami turungan nami badamang ma kodang nahobar tusilas pedapot to manot to kodang hasahatani Jadi nuain pertikian naon ala ngadison ubir kami pasatame pertikian tuhuria GMI nadong di Sihorbon. Metodis GMI di. Jadi melihat yang di hita saluhutna lumawi di hamuna hasuhuton nami di bahasa tikion. Di narohami dongas saulamuna ima parhalau huriata nang pungan PWMI di tonga-tonga ni huriata GMI Bethesda Sihorbo. Huria P2MI PWMI
ima tanah totong na turut berduka cita ima na paborhaton inang nang jumolo nialat ni Tuhatta siat tonga-tongan keluarga mua nang satong-tongan hita saluhutna namar donga sahuta pe nang satongan huria di bawah satiko di haroho nami ima nama buan silua nami ima nama bua sisada holok kita di tonga-tongani huriat tai na turut duhai merduka cita di bawah satikion bolotung pesongot dia nong di haroho nami madapat tok kamuna raja ni hasuton nami di bawah satikion asa totong matong las rohani badan las rohani toti lumowi di nalau mamuji Tuhatta dewata di bawah satikiope sian hami dang butar benami gabung sama hubak kami kur ima nalau mengedihon edde puji-pujian di nalau paurhaton dainangon alan molope itu soni nabui terpatu pahami hipas mahamuna nama jalo hipas nak kami na pasaton siduk poti mahami amang gabi amang pasatan yang patikian amang jalo jadi asaro kami amang permusik nami pasahat to si pasaton nami baik damang ma nahobar to si dope aka amang atas nama Huria baik organisasi hamisian hasuton radedo majalo. Jadi perjolo dohonon nami mengalak hata hami tu hamuna salu nahula-hula nami ala situasion. Jadi diduk roh nami mungkin ra sia do molo seli mangkora pe baik kami las marwani badan las marwani todi perjolo hukoro kami ma tu bona tulang purba. Bonani hari Manalu, masuk nak kaning Manalu kan? Purba Madua, baru hula-hula nama Rahamarangi, Perjolo si Hopping, si Dabutar, Bajar Nahor, si Torus, si Aan, baru hula-hula Persiat, di daun do Aritona. Akka raja nami, sali pajuum mahu kami sali Roma Hamuna, sesuai tu partikianon. Nah masuk Perjolo Hukoran Majolo, Purba 2. Baru jauh nggak masuk ke kaningan. Jadi dihita saluhutna purba.
masih aturan kita sesuai itu tempaton. Pertua ni naboru namion di buah satikon. Di gokodok juju muna dihamu pe di buah sakai pason nang hami pe totong hami marga purba lau madapoton pagudiamu totong ma di buah son hasi pason. Marhitei adang sohu pasat hami nah obar di totong di perada tota jumulo johu pasat hami ima silua ni akan tulang muna di buah satikon iman na madapoton pagudiamu muna Imam Boraspir asapir menapoki bahul baru mapar saloman pir matodimu julu-julu ma totong dalani pangomoan nang mangihu matutu emen nama Allah marludu asa marludu matutu panggabian parludu mapar horasan piniktan itu hatta dihamuna saluhuna marga sibalaban diboga satikyon songoni majo patujolo nawuhu pasatami dalan nami madapoton poguni alamuna raja marga silaban matutu tulang. Jadi las mangihuk matu sih di Habar di Partonggoro Jata Nabudari di Amuna Mang Buru nami bolotung pe hudok amang buru i sipata doi manida pihak make amang Raja Silaban di Wasetikion di Haroro nami ima di Haroro nami siap bonatulang 5 ma nabui terpasat kami las mangiuk ma 5 mamuse sian hula-hula namarhangi nabui taparsatami tuhamuna laho dalam nami mangido tu amata debata dalam nami martamiang tu amata debata asa totong dipasu-pasu debata asa sisa data hita sisa da oloan iman alau paburhaton na beru namion songoni majo pasatami bolotung hurang pihami mangguran na beru da totok hita masih tuturan jadi na perjulu sehari dia udah petami ala 2 namarhangi ima amang buru namion sadama tunasida parsanggoman ala sok kamenyan ba amang padename asa to di ban musik na laju mamuse amang boru na sonari sian hula-hula na marahanggi mak na perjulu sehali tulay nami upo Moses mak terus nami dalani tami yang nami baik kamu menjauh bernasi Jadi songoni mah dihamuna marga silawan di bahasa tikon. Alanung sahat ulus sakut ulus panggabi ulus sitorok rabu. Marhitihun dipertuat ni imana buru namion. Di dalam ni tamyang nami maradu pokamuna raja neong buru nami marga silaban. Anggia matutu martinahi debata dihamuna saluhuna nasaha suhuton. Di bahasa tikon di dalam hitam yang nami manang natu dia piham totong akka mangalaka totong manyan Tuhan dewata na totong mangaramoti hamuna
asa dawot saluna akan ari sakaban ni rohamuna lumubi madi wasatikon di pinoparni ima na namion di pangidon nami tutuhat tadi bata anggiatnya lamdos rohamuna dia kasih uluna akolomuma lumubi manyan dihamuna pinoparni denangon ima lumubi di anakku si domestik mahudokon napeon sasadaon nagongos do totong pangidon nami Tuhan muna alang hatan ibata nama dok sada inamatani ari totong do disodangi portibon bolo sudi hamu akai botona totong marsadari roha dinalaho pasangapon ima anak namion ima si domestionon ido pangidon nami nonggomos Tuhan muna sian hami benatulang asa totong matuna buru nami pebur sinaga asa totong manyan pepeng memersasar matua asa totong dia kapinopar musaluhuk na naberu totong raruti asa pepeng sawang matua maho paihuti bahupu satu namar nini satu namar nol nang songoni ma dihamuna laiku tuuni namar hanggi hamuna ke bodo tumpe oti menang nagudang hatai ki hata nami marga purba Tuhan ta dewata do saluhukna pangalululota asa totong Tuhan dewata namia di tonga-tonga muna nang songoni sian hami bolo tung besongoni be nabu terpasat tamin dalam tamang atua asa lasma rohani badan lasma totong rohani tutu todi songoni maju sak kami hata naudi hata degan kuasa dan sudah pulung nang so sakup palia dan sudah nami meradupok kamuna tulang nami molope tung susadia sepaton nami asaro hami jolo marsoba tuhamuna rade hamuna tulang nami marga purba di hamuna permusik nami neng borhak mami lau manobba tulang nami marga purba baik kamu godang nah bartusi
nung sikop ulon nami siya kami marga purba dot hula-hula na marahangi. Asa tinahumain na ito di ba ni peranuhatan, baik damang masih itu nilas padomu matotong tuhasahatan. Jadi, soni mak, ukorami mak, muse di hula-hula mami namara marangi. Perjolo si hopping, napa dua hon si dabutar, napa toluhon bacar nahor, napa dah, si torus, baru si ahan, masuk ma kamu sudah akka rasanya hula-hula.
ma molo Ngoni ma. Ake bahahita. Namar ramgi. Tarsingop tuba buebir. Para nanak kaning magkatay mahula-hula si Hobbing. La di sima di basi patron na. Baru menusul mamusen non. Unang gabi sa mula kulap ben non ate. Dia mo ba na niya suton namin kasi tolong. Okay. Mulate ma dito hatta mulate ma dihita ala nung kasara hata hami tarsingop tuba buebir. Tarsingop tuju tongkoraja tanabodari. Sudah nasa hula-hula persiat 5 ma. Alai hami mereka si Hobbing berdolur honami tu berenami majo tumolo. Ala nunga mati akalay namin nga di dia na sida. Molo adong do ibotona. Aba nga siapa mo? Raja nami. Jadi makatay mahita. Songonima di haroro nami di bar saur matua ni ibotona mi on. Molo tung songoni pe aka nabuh pasatami lungain. Ulos bang gabi mang naulos sakot mo dihamu nauli, sakot manarenggan. Tutuluan niya riyon, ditinggalhon inatan na sa rumatuaon. Tugabi na mahamuna, tuhoras na hamu. Dala tirtirma dala ni akapasamotan, tutikin na nengro, dihamuna. So nga nahatan na tuwa-tuwa, silonok ko tuhamu suday pinaparni, inatan na sa rumatuaon dolokon. Simona-monang madahonok ko. Tioma ay sumur, kajang doa bodan. Sa luhun na hamu pinaparni na tuwa-tuwaon. Suday mahamu si kajang umur, mahamu di pas-pas Tuhan. Matutu Raja nami. Jadi pesatan mah, amang permusik nami, baik maju lagu seperti kami ulas sakot, asa sakot na ulas kat bergeling nami. Lanjut manusia itu historis nak perduahon. Tidak butar dangaron. Sida butar dang hadir. Macarna horma. Melihat di tuhata, mau lihat nang dihita saluhutna. Dihamuna saluhutna bang burunan. Di partikianon. Tinarohami mandapetok kamu makobari di parsaur matuaon ni botonami. Ubuah kami boraspir. Dohot eme naulumar lutu. Dalam nitang yang nami donak kamang buru. Anggiat dipudian ni iboto namion. Asa pirma to dimuna saluhutna. Dapotan aga pasarian nadinggan. Asa dohonon nami ma songon idok inabat gua. Asa pirma poki bahul-bahul mapasalongan. Pirma to dinihamuna saluhutna luju-luju ma nang dalani pasamutan. Ditabani obar di Tongguraja na budari. Siya kami totong dalanitang yang nami 5 ma ulos. Parpeak na di rawa nami tarsongon magkamang buru. Saya ada mohon tui boto nami o pumoses. Pabor hatami doot uning-uning.
kami bacernahor pasat. Horas pir mapokki baul mapasalongan. Pir matong di muna sa luhu na pinapar ni naporo namin. Lucu-lucu madalen ni panamotan. Matutu. Dita baniak kamang boru. Arong do hubak kami. Songon sesuai tu pakateot na budari di Tonggoraja. 5 ulos siyak kami. Nabarjolo tu hila nami ma. Songon ima dia muna berbun nami. Asa ulos kami ulos Tonggor namion. Bak kamu ma musik na ubartusi. Ya. Tu siahan. Itu benar urut deme kabin iparibak kru ni aro nate. Iyo, hita pe marparibat. Jadi angge ma ala hula muna do hami sian marga siahan ni. Taunari. Jadi marna boru mau di baga satikyon. Mau lihat Di sude pinapar ni na boru namion. Se angge ma dilem ma dinasida di hamuna saluhna gabina ni ula sirok ng papahanan tu horasna saluhna di hadol maon. So ni masih dokon nami molo berek kami do diharingkan muna masalah roha. Rodo hami siak kula hula muna marga sehan. Jala di bagasa tikyo kuwak kami do tutu perbuipir. Dohok mahami hami siak kula hula muna jala siak Tonggoraja. Anung dos roha na budari 5 do ulus. 5 tutuk. Jadi si 5 di dia boru nami ima jo perjulu. Nyomah hela munai. Omah hela bergasian. Lau pasato nama ulus. Anggiat ba marhite uluson. Las marohana sida upasata ma bagasa tikyon. Baik macam amang baik nau partusi. Hami sian pargaleo muna sian uduk serano nami neng roh hami lama dapat kamu asara dema hamuna hula nami saluhna di hamuna parkiwo nami neng borhat tami lao mandaboton hula nami aduh nga baidamang godang na parsing borhat tidak lama no hula ta.
rajani hula-hula nami na hula-hula nami siyan na marhamranggi mulai sa siobing satu siyahan. Ala nung kasikop, sulit. Lumardong katamiyak kami tuwa. Tuwa-suton namin son. Bahay mamang. Godang si Tiyo-Tiyo, son ni na tuwa. Sinawa Tiyo berat panuhatan. Bahay mas si Tiyo, belum panuhatan. Lasmangi mamuse di hula-hula nami parsiat ima hula nami tidaun dot aritona doton upasatami matuamu asarohamu rajani hula-hula.
Amang Boru. Jadi mulai tema di Tuhan. Nungai pertikinan nung pasatay ma tu hamuna hula-hula nami tidak do ari tonang. Gabi jala horas perjulo ma barga tidak nate. Allah raja nami. Mulai tema taruh tu kata perdega bahasa. Ala dileo do dihita hai pason buhita marsaur ima dina batua duluk na tua ima na boru nami di bagasan pertikianon. Akaraja memang boru warung do huwak kami. Ima na lo maludu dot boras bir. Siang dia matong maludu mapanggabian parhoraso paso-pason itu hata. Diburi di na tua na tahaolong yon. So kata ni boras pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma atau dimuna bergasileba do boparan na tua hata ma nama naihon akadalan ni pangmoan. Matu tu raja nami. Di bagasan pertikinan langsung nama boha. Ima raja nami tor langsung ma. Itu. Jadi ala kesepakatan da budaya kita kamang boruate 5-2. Oh lo raja nami. Jadi ba sehada tu hela nami mak. Mau lihat Na opat nayak kamang boru atur hodamang mak. Oh pa hopus ada. Jadi nggak pasti jo dua siak kamu kan di atur kamu dua. Oh lo. Untuk masalah untuk helamu kan di dunia. Iya oke. Atur kamu mak. Foto kami sesededo. Sahalak mo do iboton yak ka ibotom ali ibotom gudang. Arong do memang namarang gihamun alay pagiruan nami. Tetap minta pendapat Tuhan mo nak namarang kita. Asa buhi sukses sa luhut na bibinom mo nak ka ibotomon. Doa kaberem pahopumpe ngarong rapahopum. Ima harapan nami siagya ma di tongos tuhata hagabiyon. Ngari tongos anak nuaing poparamon tangyang nami tu amatan nomor 2 di bata. Diburi di na tua na tahaulong yon. Saya ditongos tuhata masih siroha tu buat boru maho tu pakon tuhata tujuluan nyari pasu-pasu ni Tuhan. Matu tu raja nami. Mulaka ibotoni hela nami ate pos dorohan nami. Alla posodo pe hela nami yon. Boru nami yon. Sotong gabi putus komunikasi kamu. Pangiruan nami ala boto kami mengular di mana di huta. Arong usahana. Pos dorohan nami bantu kamu ma. Asa tetap tangi yang nisaluhut na dulu na lalu gabi di pas-pas Tuhan ma makorholas di rohat o pasu-pasu di hamuna. Ima harapan nami dus rohamuna songonido napa rohaton dan batua. Jadi song kata penipuli masih ronon nami asa horboni bani arama di papara unang balua di huta pe hamuna nasi sudah di marmara di pangarat tope sitoka naso jadi bahua. Ima harapan nami atong tapi homa ulosona te ngabuya te. Jalo hamu mak. Oh. Boy nang boy. Jadi mau lihat mata dok, mata perdengar bahasa ala sido holong rohana. Boy hita sonari marpungu di tongani bagas monon. Ima siala parmodingi edakon apala di tikion. Ala ni mangido tuhamu sudah keluarga. Terlumobi matuho amang nomen sen bapak ni Noel. Oto omak ni Noel. Jadi hudot dot hoinang. Kurju hoinang mareda boto dohot akamar ruhut ni akahula-hula ni kudot hoinang unang tadada inang ka pos rohakku diho jadi ikon boy do inang ho sebagai ina di tonga-tonga ni jabuon jadi tarsongan ni manang sidohonok kutu hamu aka pahop kue dana pos dorohakku inang dihamu ikon na boy do aju-aju mueda munaon takas dosong nabi notomu Denak do peruhanyo pahopukon. Ngoloh kira dak kurip bui sonon alai mau liate wa di Tuhan. Bui HP holong munai na maredai. Jadi pos do hakku denang tadi hamu sudia kaidana do hak hamu sudia ka keluarga teh. Ba songoni do ni pas anda tua ina tibuina belum ngicior tibuat do belum ibade bane. Tingkat do di hamu sudia maju tur tigor alai tingkana do si buat dame. Matu tu raja ni hula-hula. Jadi mau letak singo ulos, unang berkamu nilai ini ulos siap kami denang dah. Sadok mula uloson persatok kinadon. Hola pasu-pasu ni Tuhan ini mana lau pasahat tu Tuhamu. Tarsongo di majo si dohonok ku Tuhamu. Sudah keluarga ni silaban. Oleh ate raja ni hula-hula. Jadi naroha abang nama lo nami ala ape horon nami nama ulos panggabiyon, ulos parhorasanon, pai bedamang mago musik naho partusik.
Tuhela baru bahopo. Usah-usah kami mah songon hatani nambah dua. Aik berjual-jual mah berjual-jual siapa itu? Jual-jualnya nyatong takas mebina buta-buta. Selalu nah hatani ulin daringkan na pinasahat nami. Sudi matehe horong ni hula-hula na liat na dulu. Tang yang nami tu amatan nambah dua di bata abing metong dia biang amuna. Dua nang dia baramuna. Apa nang di persabubua muna? Laus takas manong apuhamu. Martungan di dia bu. Maju tu raja ni ula-ula. Sian siti daw margana upasatai matuari tau nang nakalita he. Ido. Oke be horas. Dohon hatani berbepir marang eme ol nambar luddu. Dohon ma dohon hatani batua. Pirma pokki bal-bal pas salongan. Pirma to dini kamu kaparan yang buru nabi julu-julu madal pas samautan. Maju tu raja ni ula-ula. Jala nabodari amar tunggu raja hita. Jala ngata hatai bisa dia suni roha ima lima ulus. Na pertama saya ada ulus imatu lainami. Nau pak nai hamu marjan yang burnami nama turhon. Omma lebih hamu nama turhoni. Maju-maju hau. Terus busik nami. Aku nai nama ulus tu akka pergelon nami. Bama busik nobar tusi. Nami songo dalata manang dalan nami lau pajagarhon di hatuan ni na tua-tua nami adong di batu pahami las marong nama jalo di amuna pada juh nami baik kamu ma parjabar perjolo tuh ula nami tidaun setabi jo olo gabi jala horas song ni do ngasongon na neng spekeri jadi song ni maraja nami dangala ni nagudang diahi oti ditinggalon neng rohami manopano-pano rajane ulala dangna adong ungsung kesengajan rajane ulala lasroni badan lasroni todi neng berat mami perkibok nami la manopa ula nami bedamang godang napa Setabi raja nami pabagak kamu manyan akasona bersasa sona bagak kami romano pada pamu songon namangan iya Bama nama lo nami.
Ratita manomba ula-ulata. raja nami molor. Jadi hasil ni uleon di pasar tamu tu kami, las rokan kami. Bertanya kami tu amat nomor 2 di bata. Anggia matutu tu ipas na kami mengatur. Tu gada nama di hamun apa tu pahon. Matutu raja nami. Puasa ada mahatata. Bete jomol susah dobe. Mulai tuamu bapak ni ba oman. Tapi dia membona sultan. Oh lo raja nami. Tuamu na tuaku. Omakku nang
na buruko, lekko, mula ti gudang di pasat roh nami. Tadlu mo biniho dong atwa. Segajang mamurmo, siya to da, turut mapinopar ho. Haula mula tahata mula ati do nabudok konokku. Siya Tuhan ima nama balosi tuamu selalu na akapapak komakuda. Mula ati ma dia muna, horas ma. Ido jadi bolo hita si raja uluan dari hutaton petak nomor si Paulo luan. Siap dia mari tongos Tuhan dia oleh Tuhan tapangi dua atas selukna. Di kita nama ramarangi songoni mari boparan ini. Na tuwe na taholong yon. Tidak mak nama nami. Ara nung ngasih pul. Hujalo hal ini linggar siap pergi lengun nami. Didok na tuwe bain ma tinahumul tiu minat panungahatan bain pangiakan di boras. Bain damang masih tiu-tiu. Dohot kesehatan sahuroko kami dulu hari horas. Jadi molo ditarak nih hula-hula ngakhiran asikop. Huria tetangga, perhobas, estem tetangga, hobar jabu, na tua-tua, pemerintah setempat doh raja nani dabot doh ale-ale akka raja nami tung sada bangkurau pewe kami ala sesuai tu partikianon lasma rohani badan lasma nang rohani partodio nang ale-ale pungguan do siroha dison ditikki kemalangan dongan nami dison do hamil di mana katong aronggo warri punganok kubek kami pungguan do siroha. Jadi tuhamuna pinopar ni natuto. Sesuai itu pandohannya kadongan nak ini jala pajupang tugor ni pungwatan at patuba di setara to pungguan do siroha. Odlo tong odlo lok tuhamu. Asam berdosi roha kamu di budian ni natutuat tanah tahulong. Ala itu dalamnya kapasopas, ida hina dengannya kana sarohai, ninda. Jadi kau nengok doa mulisi, molo arong lo sini roha, saut lo sini ahana lau si ulang. Iba kasadame dohot kolong lah masih ahulong, masih tukol-tukolan, masih minaminan. Odo ruhu di siapa tahu di kita. Doh di siya tulma. Molo arong lo siroha. Sude saut ibagas las niroha. Alani itu hamuna. Di pungwata do siniroha lata patupa di setara tahun. Lamar bungaran man yan. Lamar bungaran. Alana ulang na rin do. Lata patupa. Jadi tung otik susadia pian dong. Helapa 1,000 tuhamu sudedo baru kunanunut. Lasmaro hamu madalo otik di paso-paso tu hamba tugurang ngaba di hamu na pinatuna. So ni madol sirohol nami sian pungat tadu siroha na di arong di staratot. Kami jala oras. Isok kami jong-jong siap bunguan dongamu separtukuan. Rohami pasahat tonanon songon gatini ilu maetek. Ala ilu tulang dah. Sotung dipikir ho dinilai na. Idos nirohanami do. Idos nirohat tadi asa tung dinggan pakyomu mersugut. Jadi songoni mak syahata syak kami dongamu separtukuan. Lihat Alana sarikat mabuaton amasarma nahinan do inangon. Sonari ngamadujung benet dua-duai. Ho mana nagabe mangihutos sarikat ni halahi 7 neron do si pasaribu. Je arong do tapatupa siya dos nerohata songon gatini gula otik susadia lasmaro amanggira ate matutu program naung tabaen molo hona tuhor do rumah-rumah na maul peotik ba naungido imbalan na jadi dang nagabi pasigula imbalan ni rumah-rumah do Gabi alalau masih lalakap mahami
Oh, lapasahat to si dua na binuan namin. Kamu majo musik na hobar to si. dan rombongan ni hami akam dengan mu pasal time atau hamu suton. Jadi mau date di doa nami doa ina nami bajo kodang na nahu partusi. Di hamu saluh nama nami do ina nami molo petung sungoni di aroro nami makamulateon dia kagugu na pinasa munay ilo to atama di hamu kagajang ni umur dumu bimagugu to akatikin ng mangihot tiu nama te ido jalo parmusin nami raja na tua ngatung bagak kami son masih sauran antara sud do namar donga sahuta do akape merintah raja nan diabot sudiman na kinawarnakin ba mahasahatan las bado mustio tio. Ada dua gol. Una amanami do inanami pangulan ni huria. Ala nunga be dabo partikian upasa tayo ma partikian o tuamu Roma hamu amanami do inanami parahalaro ni huria.
langsung lima pinok persudena disoma sana saya suka disoma dana mana terakhir disoma sudah Proses. Dalam cuma dalam. Kamu dong. Aku kamu dah. Kamu Masih ada waktunya dan kami kasih. udah. Oke, abe. Mama gitu lah. Mama dulu mana? Iya, nggak bisa lagi pegangnya pakai itu. Itu untuk merawat. Keluarga besar Opunuen Korsamora asa tabuka imana pa perkaton inato tu perila gusto kali asa dari hamu atau pasatan na tu sebeniti Jadi, asa kamulay sarata. Ibu Mahita Marindis yang nomor 774 ayat sada. Di bagasan goar ni debata ama, doa goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doa goar ni Tony Barbaria. Amin. Nung matarbondon hamatean tu bagasan hamunangan, jo hamatean di dia do sorot mi, jo naroko di dia do hamunangan mi, alai do saido sorot ni hamatean, di baheni mauliate marohatta tu debata na mga leon hamunangan tuhita mahite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin martani ang mahita. Ale Tuhan debata aman namin na di bagijang. Naso marmula, naso marujung doho, ay naso olo suda do akatanong. Alay lamoru jalalam suda do mohal nami di tanoon. Jalahatop do hamilaw salpusian hasianganon. Songoni nang dongan namion, nang jinomu tuari naso rasuday, nunga salpusude nguluna di tanoon. Jalanunga ditinggalhon sa luhun arta ng olo buruki. Say paingon mahami taringo tu hasusuda ni dohal nami. Asa humbas sa milaw maso tu inganan na pinaradem. Jala asa unang tarsonggon hami, moloroho manjaw hami. Say pahot mahaporsyon nami tuho. Asa marhiras ni roha hami maninggalhon inganan pardamulanon. Akum ni apuli marohan ni namarsok. Sudi akka na solhot tu ibana. Asa unang mandele na sida alani si tao nanon. Say taiti jalato gumarohan ni hamion tuho. Asa lam malungon rohanami di inganan na sonang di lambungo. Alani anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ikaw naman inang di tengah-tengah persekutuan kita ini di dalam menghantarkan
inang yang kita kasihi ke tempat peristirahatan sementaranya. Firman Tuhan bersabda demikian bagi kita semua, terlebih bagi seluruh pinompar. Si Sohorni inang makirim boru si Mamora di tempat ini. Di dogma manginang di buku Sada Musa bindu 25 ayat 10 sada. Jadi dumate si Abraham di pasu-pasu de batama si Ishak anak nai. Alai maringanan di lambung sumur lakkairoi dosi Ishak. Sahalinai hujahon kami. Jadi dumate si Abraham di pasu-pasu de batama si Ishak anak nai. Buasa jami tahun nahu pasat kami di tengah-tengah ni parpumuata sadarion amanginang, terlebih di tengah-tengah keluarga yang sedang berduka cita hari ini. Kami ingin menyampaikan berita pengharapan baru bagi keluarga. Kalau keluarga masih ingat ketika pertama sekali Huria datang di tengah-tengah kediaman ini, kami membawa firman yang mengatakan bahwa bagi orang yang hidup di dalam Tuhan, kematian bukanlah kesengsaraan, kematian bukanlah kengerian, tetapi kematian adalah pengharapan baru. Pengharapan baru akan apa? Akan perjumpaan kita dengan Tuhan yang kita percayai, dengan Tuhan yang kita sembah, kita muliakan semasa hidup kita. Dan pada saat itu kami juga mengatakan di tengah-tengah keluarga, dari kami hadir di kampung ini melayani di resort kita ini, Inang Boru si Mamora ini diperkenalkan kepada kami sebagai salah satu jemaat kita yang rajin beribadah. Per minggu doon naman. Ala nomor sahid do ibana na piga kaunon, bandang boy ibana mar minggu. Ala ngamaol di lalaybana, ala ni sahid naik. Tapi semasa beliau hidup, ketika beliau masih sehat, beliau adalah orang yang takut akan Tuhan. Beliau adalah orang yang memuliakan Tuhan di tengah-tengah kehidupannya. Nah, kami rasa keluarga jauh lebih tahu akan itu. Bagaimana jejak Parduriaun inang kita ini semasa beliau hidup. Dari kecil Anda sudah dididiknya, dari kecil Anda sudah diarahkannya, bahkan diberikannya contoh untuk datang memuliakan Tuhan. Katakan kematian orang yang hidup dalam Tuhan adalah pengharapan baru. Pengharapan baru bagi keluarga yang ditinggalkan, bahwa inang yang kita kasihi ini tidak lagi mengalami sakit penyakitnya. Dan marsikor di ibana, dan ngacit dari tahun ibana, dan mohokan di ibana do lanna asing, ngasonang ibana di lambung di debata. Dan pengharapan untuk inang ini adalah dia berjumpa dengan Tuhan yang selama ini dia sembah. Jadi demikian amang inang. Karena di bagasan pasal men 110 ayat 15 kami akan baca dalam bahasa Indonesia, jelas dikatakan di sana, karena berharga di mata Tuhan kematian semua orang yang dikasihinya. Inang ini mengasihi Allahnya, Allah mengasihi inang ini hingga dia meninggalkan karunia berkat bagi semua penggemarnya. Yang terakhir mau kami sampaikan kepada seluruh keluarga, anak dan cucu inang ini yang sedang berduka cita pada hari ini. Apa berkat yang akan Tuhan berikan kepada amang dan inang? Dikatakan amang inang di dalam kitab Mazmur, pasalnya yang ke-34 ayatnya yang ke-18 sampai dengan ke-19. Berkat yang ditinggalkan inang ini dan yang diberikan Allah kepada keluarga yang berduka cita adalah, apabila orang-orang benar itu berseru-seru, maka Tuhan mendengar dan melepaskan mereka dari segala kesesatannya. Amin. Kapuji Madebata, Marende Mahita, sekalian kami kasih kesempatan untuk keluarga boleh melayat kembali. Marende Mahita nomor 305 ayat 1-2. Oh
Lena ini. Bajo tapusin Ali. Nanti ketika sudah sampai kepada kami seperti ini anak-anak tidak boleh lagi dipegang ya. Sudah ya, kita antar ya. Pakai sepatu boleh. Saya jaga jauh badoh. Lauruan doh labobon, olah liotro di saleleng di lelengna. Amin, ditutup langsung batangnya tanpa dipegang keluarga. Bantu Sarikas. Ya, langsung diuruti Mado ED 175. Mana kan titur masih colo? Belum masih di boy. Asa saya di. Baik pak, dapat turun jo. Langsung. Dah, dapat turun. Betul jotong. Oke. Baru nanti teng mai mana tu zon. Terus ya pelan. Masih bantuan. Terus. Tapi aja bantu. Apa enggak coba tak hanon. Tutup dong buka. Ah, iya. Paling kamu coba Nyope ahe alun. Ini toko di Sarikat tuh. Toko di Sarikat. Oke, pay mana. Oke. Pelan. Pelu le. Dah mulai tahu dah. Nyado lah ya. Pelu. Sari. Iya, mantap. Pakai lima. Ulang masuk kamu. Oh, bodoh. Mereng. Geser. Matariku. Oke. Nah, apa dah hook? Tuson. Angkat bang. Oke. Kedua men. Tarik Jo, itu tarik pada dulu. Jo tarik pada belakang. Dihajol mau
Ale makirim boru si mamora. Siantano do permulaan ni dagingmu, mula mai gabetano. Alai Tuhan debata, nama no paho doho Tuhan Yesus Kristus. Napaluan ho sian dosa, doho tondi parbadia. Namang jauho Tuhan ngoluan na sorasuda. Ima na mga ramuti orbo ni bakem paimaro ari parpudi. Amin. Martua maaka na mate di bagasan Tuhani olat nion tutu. Di dokton di i masohot manasida sian parkilon nasida. Ay namangihot matu nasida naniula nasidai. Amin martegala mandabu tano. Di bagasan goan di debata ama anak dokton di parbadia. Adong biya manginang nunga. Oh, thank you, Ma. Martangi yang mahita songonani ajarhon ni Tuhan Yesus Kristus tuhita salubutna. Alea manami na dibantuan saya benar-benar yang mawarmu, saya maharajamu, saya sarmolong mengerahmu, songonani banyak kijang. Leo matuhani sadari hamdu syakari, saya sama-sama songon pasti sanami. Diusa ni Tuhan manusia Tuhan, unang kami itu dalam Tuhan, lalu orang siapa malu, ayo dalam Tuhan roh teguh. Amin. Asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Berkolong ni rohani debata amata. Berpasaran ni tondi parbadia. Ima na mandongani hamun sa luhutna. Amin. Kulen kami mati kitu keluarga manginang papasarkan sa. Belakang